Sangenek kito pikia masalah Minangkabau, kito kalau di rantau mangaku urang apo? Ndak. Urang Padang kato kito, nah. Kito mangaku urang Padang. Ko siko salah kito. Nah, di Padang apo biaso, eh? Kobau. Tu dek lah ilang Minang ni, Mak Datuak, ah. Sababnyo mangaku urang Padang. Di Padang tu ado Cino. Di Padang tu ado Mentawai, ado Nieh. Longkok sinan. Mangapo taborek lidah? Ah, di siko ajo lah nyo tunjuak nan zahir manunjuak nan batin. Urang mano? Urang Minang. Tapi kini kito dak Minang lai doh, kobau tingga lai. Apo dek lah kobau kito? Kalau kito urang Padang. Nah, di Padang kobau ni. Nan sangenek-sangenek tu, tu tando, tamsil, kaco parbandingan, ibarat dek kito. Lah banyak nan tergradasi kecek urang. Lah terkikis. Islam awak lah mulai takiki. Minangkabau awak pun lah banyak nan takiki. Kok ado urang manyabuiknyo, dak gengsi mangaku bagai urang Minang. Di rantau banyak basuo, Kak. Siapa bilang saya orang Minang? Orang Indonesia saya ini. Eh, pupuak, eh. Dari basonyo ajo irama urang Padang. Siapa bilang saya orang Minang? Orang Indonesia saya ini. Dapua induak ko lah nak runtuah, cakap. Gengsi kito mangaku urang Minang bagai. Ketahuilah Bapak dan Ibu, Minang ko sontiang. Sontiang, rancak, dak pernah tonang Minang ko. Kenapo nyo tenggi, jadi nyo pakawai bausaho urang nak manggaduah tolih. Sampai ka potang. Mangaku urang Minang, ado urang Minang kato, eh. Nyo kato, "Minang, tolong tarima tek Pancasilais," ketek je. Eh, apak kau lah tantu dah kau baso nan mambuek Pancasila tu, Muhammad Yamin urang Solunto, kato Lowi. Anak suo lo urang awak. Minang ko codiak. Ambo sabagini bangga. Ambo ka mano pai caramah, ka rantau, dak pernah ambo baso Indonesia, Pak. Dak banyak baso Indonesia. Baso Minang, dak ngarti doh, Buya. Ado satu tampek ambo bacaramah, banyak urang nan dak urang Minang. Bangga awak jo urang Minang. Dongan Buya Hamka bapidato. Buya Hamka baso Minang nyo nyabuik dek. Mangarti sudah, dak mangarti wanti. Mano ado rengkah baso Indonesia, Buya Hamka mambuek. Rengkah-rengkah badannya rasanya, kato baliau. Dak mangarti sudah. Ambo itu je. Jan malu awak dengan keminangkabauan awak. Ketahuilah Bapak dan Ibu, Minang ko telah mamahat sabuah prasasti nan dak ado urang lain. Sabansek-bansek urang Minang, padusi Minang, nyo punyo harato pusako di kampuang. Iyo ndak? Dak paralu manuntuik emansipasi kaum anak kamanakan kito nan padusi lai doh. Sabansek-bansek urang Minang, nyo ado harato pusako, satidaknyo mah bonang. Olun ka di kolong jabatan anak kamanakan kito nan padusi, ko cancang laki urang saisuak, nan patuik kito batarimo kasih. Jadi, Pak, kito bongi ka urang, kito poi. Urang bongi ka kito, kito juo nan poi. Kito laki bini, Pak Dacan. Urang bongi ka awak, bini bongi ka awak, awak nan poi dari rumah. Awak nan bongi ka inyo, awak juo nan poi. Apo tujuan dari urang Minang, dari niniak kito? Manjago marwah martabat si perempuan. Karano perempuan ko tiang negara. Elok perempuan, elok negara. Elok Minang ko nyo susun dek niniak moyang kito batino, mako Minang tu tetap kuaik atau itam, takkan pernah bisa ado duo. Urang Minang pasti Islam. Urang Islam, kalau tantu Minang. Bisa urang Aceh, bisa urang Batak. Urang Minang kalau tuka agamo, apo tu? Dak Minang, tagajai Minang, eh. Ado pambaritaan nan tasebar, pambaritaan di media, urang telah mengkristenisasikan 3.000 urang Minang dalam satahun, cek. Tetap ado tolih urang Minang masuak Kristen 3.000. Minang mano? Sosek lalu ngecek. Nah, sabananyo kok ado kristenisasi, mungkin urang Sumbar, Mentawai Sumbar. Tuah Pejat, Sumbar. Kan banyak nan Sumbar tu. Tapi nan Minang dak pernah ado. Lun ado sakorek juo urang Minang tadonga dek awak tu. Nan nyato, weh, isu-isu hoaks dek kito.